Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya farailla bái ókkol, añárar Rohingya gucthí ze ziyánor mazé asó ín beggún bála asó, bála táibolla beca beci dua, beca beci cúkuriya. Te aijja añí yiántu ekkán Rohingya bácar mazé ekkán video tulir. Age honódin añí Rohingya bácar mazé video tula no za. Te aijja cúru gorí añí aijja ekkán video tulir. Acá gorí tuáñra, onora beggún saiba buli acá gorí. Te yiánor videor moksód óilde ki añárar ICJ, añárar dec bidecor adalotor hañsari. ICJ mani dec bidecor adalotor hañsari. ICJ mazé ziyán niki añárar case soler, yiánor mazé añárar duwá fua, añárar Thongkeng ar Nisa Lue. Toi e duwá fua cúruttu ze aij foijjonto engori tará zimmadari adai goijjé, zimmadari adai diyé de. Ar hoibálla buli óre en nái de, eddur tará zimmadari tará adai goijjé. Ar yián nize sóge sai aiccí. Toi tarálla buli óre beca beci cúkuriya, onora tarálla yó beca beci dua goríba, Allah taala taráre hoiyat daraz gorí douk, komor hamor mazé taráre aró kobul gorí louk. Endilla aró manúic ókkol asé, añí beggúnor nam no zanir. Tor hás gorí e duwá fuare añí beci lak faiyí. Hár mawalar mazé, hár mawalar mazé agottún. Allah tarár hoiyat dase barai douk, tarár Allah tarár zindigir hayator mazé borkot douk. Taqabbalallahu taala ya rabbal alamin. Toi e case yiánor mazé añárar case soillé de íba genocide. Toi genocide buli beggúne hoó, Rohingya bácar mazé genocide ore ki hoó yián honikka no hoór. Toi Rohingya bácar genocide óilo, íbar óilo dóngco kúni. Dóngco kúni, dóngco kúni buli kiyólla nam dilam, en buli hoilé, genocide or mani óilde, geno mani zat, cide mani kúni gorón, zat kúni gorón. Oke, no? Zat kúni gorón. Toi hísab óile, yá íbare de asé mani nelaiyé de, kourtor mazé, honó uggúa koumore dóngco óibar niyote, íbar guñçare óuk, ek hissare óuk, kúni gorón, íbare hamla gorón. Yián óilde ki genocide, dóngco, ótolla yiánore dóngco kúni buli nam diya giyé de. Dóngco goríbolla buli óre kúni gorón. Dóngco kúni goríbolla hoóde yián niyot táa foribó. E niyote gorón. Niyot no táile no óibo. Accá, toi añárar ei dóngco kúnir babote case yián niki uiththé, yiánor mazé añára bout zone bout óile añára kéyal gorír. Toi añárar laf gunáre ki óit fare? En buli hoilé, añárar laf óilde ki yiánti ítara dec bidec adalotor hañsarittú dase ítara fáisala no zait fare, ze tará niki añárar dóngco kúnir mazé zimmadar asé, ítarare dóra zouk buli hoiré ICC hoóde arekkán asé ofis, dec bidecor foujdari adaloti hañsari buli hoiyére, yíare ICC buli hoó, yíanor mazé ítara dase aga gorit fare, ítarare dóra zouk, dóraibólla karwai gora zouk, yían óit fare. Tarfore arekkán óilde ki, ze tará niki añárare duñrai diyé bidecor mazé, ítarare izzot abrur sáte arekbar wapes niya zouk. Yían óit fare. Tarfore ítarare nizor decor mazé abar wapes nizai tará uggúa noiya zindigi goríbolla buli óre, tará gór, bari, kuthá, ati, tarár don sompotti, tarár ruzi ruzgar, ham horos ziyán accíl, ínore arekbar cúru gorí faribólla modot sodot gorá zouk. Yían óit fare. Tarfore añárar dase elomolla, añárar dase haz homolla buli óre, aró bout kisím ciz ókkololla buli óre, iskulolla, modarasa iskulolla buli óre, battún, oke no, da ki nam buli, hospital ókkol, dawai durut goríbolla buli óre, éilla hospital ókkol goríbolla buli óre, NGO ókkol goli faribar rasta kúlit fare. Toi e sis ókkol asé, Mane yáni añára abar añárar Arkanor mazé dubara zindigi cúru goríbolla buliyóre beca beci de asé añáralla buliyóre de asé suzuk subida ókkol. Oke no, añáralla buliyóre éilla óit fare en buza zar. Toi yíanottún añár kéyalor mazé ekkán kiyá guzoré buli hoiyé, iín de asé fisé faisala óit fare, fisé óibo. Ehón añárattún ekkán laf dekír añí. Yían ki buli hoilé, ze niki añára dec bidece adalotor hañsari, ICJ r mazé ze mamala uçíbar cómot mazé añára Gambiyar torfóttu de asé ze ukilíne añára ukile zerazerir mazé ze kes ín tuillé, eçe ekkán añárar histori yó tará de asé tuli dóijje ekbare. Ekbare foóila cúrut óite, ya 1000 bosór age dóra añárar eçe keéngorí accílam, añárar nam ki accíl, ín beggún pruf loiyóre, oke no, pruf loiyóre, dolil loiyóre, ín eçe ítara tuli diyé. Fúañti fúañti. Toi ísa óilde e hotánoré, tará ziyán niki añárar eçe mojudir mazé accílam de yían, añárar mojudiré tará dolil loiyóre de zoma tuli diyé yíanoré, ehón Bormar aga agura zedún manúic asé, zetará añáráre bidecita buli buzér, ítara beggún zani faijjé, ítara zainné, no manilé no manók na, hom az hom zainné to. Yían añáralla buliyóre, yían añárar laf, yían añáralla buli bicí behétor óiye buli yían añí buzír. Toi incállah sáramma yó aró bout mamala, yíanor silsilar mazé aró kourte de asé bout mamala ókkol gorít fare, gorít de asé, éilla asé aibó, ekkán to ekkán. Toi zene bouk, de asé dec bideci de asé adalotor hañsari, ICJ, International Court of Justice. Toi yíanor mazé añárar dón soñkkunir mamala uiththé de yían añárar Rohingya ókkolla buli boro ekkán tokdir, boro ekkán añárar boro kuwal. Toi eddurottún asé, incállah taala, Allah taala añárar sámottún age aró nibo buli acá gorír. Toi beggúne dua goríba. Toi hás gorí añí ze duwá fuar nam dóijji, Mong Thong ke ade Nisali, e fua dunuwar izzotolla, aburulla, honókkan bola musibot no aiyé fán tarár uore. Añára beggún tarálla dua goríyum. Aró ze báiyain ókkol e kes yíanor mazé añára dón soñkkunir mamalar mazé asé, modot goijjé, modot gorér, ítaralla beggúnolla dua goríyum. Toi añár hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullah.